Sangre! Tinapalabas. Awan naramidan dagiti mannalon, iti nala amin dagiti bandido dagiti itugot da manok iti Villa Amaparte, iti parambak ni Don Esteban. Imbagada iti Don tinapasamak, ngam nakaunget lang datoy. Nagsubli nga rod da mausep iti purok, kat nagtiliw da ka dagiti tarakan na manok. Naangay iti parambak. Adu ti dimaraya sa ngaili ni Don Esteban Gabriel. Impresenta ti Don ti anak na ani Marisol kadagiti amin na dimaray. Si papan nakkel anang ibaga ani Marisol ti kakaiso ng anak na, ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Nasakit met tinakan ni Lolita, gaputa kaslawan anyaman ti kaadana iti abay ti asawa na, ta di naman la inyam amumet kadagiti gagayan na. Karabyan na, rimwar ni Lolita iti kwartuda, idi di na maure ni Don Esteban na sumrek. Ita gagayan, denggen niya tituloy iti nobela tayo anapaunwan. El Oro con Sangre! Anay ko! Pastor! Por favor! Kasya nag! Awan ang makabasol ko ka. Ammo ka dinisi ka ti makagapo. No apay na di ka inyam ammo ka dagiti amigo ni Shaq. Diyak mo! Katay tati pagsaksakit ang tinakam ko ka. Apay! Asino ang itibiyag mo? Muy bien! Napintas na sa lodsod! Apay akas laawanan apulos ti serbik ka. Anya ti basol ko. Ibagam kumano anya ti basol ko. Manipod idinagsikog ni Sika, iti kamalala ni Sika. Awanan ti sirbi ni Sika kini siya. Di mo amo dayta, Lolita. Saan ka di, anakaring na ni Sika? Apaman na naipasngay ni Sika ni Marisol, ad-adan na napukaw ti amor ni Shaq ni Sika, Lolita. Por mi esposo. Punasan ti kasta nga atap mo kanya. Awan ka malalag. Bastante! Awanin ti adona na bib ni Sika. Napukawan ti amor ni Shaq ni Sika, Lolita. Saan ang pangasin? Pala, agsubli ni Sika iti ayan ni Marisol. Tama nga numalukhag kat mabisin. Pagkatasan ni Sika iti husto, tapno na daras na tumakan. Tila ka din anak to tinapatagan kami abuhan. Tinakon ka sa bulan. Saan ko na kaya't na mabaybayan ni Sika ni Marisol? Saan ko na kaya't na agsakit ni Marisol? Iso na ay wanam na naimbag. Insyende! Oh, hindi nagsumbatan. Kaya kadyasawan dito. Oh! Tulan ka din ni Sika! When mi esposo. Ay, awanan. Apay, Benito. Kilabil manin ni Senyor Esteban ni Senyorita Lolita. Anya? Nakakaasimot ni Senyorita Lolita. Nabatad anang ngagkutimbaga ni Senyor. Anya timbaga na? Manipod ka no idi nakikamalala ni Senyorita Lolita. Kat awanan ti amor na kankwana. Saan mo't apod no ti atap na akasta? Ala, ipapanin asaan apod no. Ngamday tangarod ti pamati na. Sa bagay. No kasanukit di amay panaknak ni Senyorita Lolita, apalso ti pamati ni Senyor. Dahil ti problema. Talaga, Mike.
Kasano nga tang agpayso ang maipanagnak ni Senyorita Lolita. Abidot ti atap ni Senyor. Uray anyat aramiden ni senyorita, no awan pamaneknek na. Talaga nakakasilata. Ay, nairamraman ng dagijay singin nga anak na. Ayan nga tamot ten dagijay. Ni Gringo ti addakan ni Edita. Idinto ta ni Rafael kat saan tayo ama sigurado. Nunimat hulya a midwife tinangalakan kwa na. Ayan nga tan dagijay. Nagsurat nga agpayso ni Edita. Gama, di na imba ka. No sabino tinangipanan na ka ni Gringo. Ay, mala. Sapay kuma, tama padakkel dagijay asingin, babaen tinasaya at asursuro. Wana. Kansapay kuma, tatuntunan dan tumatlaang tinaggapuan da, kat agsubli da ditoy. Kumusta tinangibaunakan ka manang Pedrita? Ay, awan ni mamang mo. Ha? Di mo na danon? Saan? Nagbakasyon ka no iti ayan ti kabagyan nyo ija Iloilo. Anya? Agpayso ka di dayta? On, senyorita. Anyamot tan ni mamang. Napan iti adayo adi man la nagpakada kanyak. Di naman la impakaamumat. Sigun iti kaaruba yu ijay, abinilin na amang bantay iti balayo. Kat mabiit kanulaang mati bakasyon na. Uray pay. Rumbang ko mga imbagahan namat kanyak. Huwag matkit di ah. Sige, kitaak ni Marisol. Saan mo nasingaan manang? Narnagan titurog nan gaputanak anak suso. Hagasta? Uwen. Sige. Aginanakan manang. Ne. Ay, ano dito nangisit iti bibig mo? Daytoy? Kwa? Nakagat ko nga bin. Ay, uray di mo ibaga. Amok agapuanan day tati panangkabil manen ni Senyor Kanka. Alan, ingkakit di aginanan man ang Pedrita. Bayang pailaang ni Marisol ang maturo. Sige nga rod, senyorita. Panawan kan. Sige. Uray imbaga na ti kasjay. Amok agapuanan ti panangkabil ni Senyor Kankwana. Uy, kayat ko atulungan ni Senyorita Lolita. Namawan mo ti amok apamuspusan. Sinod tayo ni ti Hacienda Gabriel kakadwa. Ang diskanso tayo ko ito ang tikayan. Magtutulawan tayo ti estratehiya nga iwayak tayo. Mga kompleto magtagkarwa at pastor itilansya. Iso nga rod, apasingkadan tayo ti pilin ni komandor nga ramidan tayo. Saan tayo basta sumrakapan iti rancho? Ang bukod iti baka. Luciano, Apo, saan nga agnanayon, ti kada ka pang lakayan nyo dito rancho. Iswa, bilinin ka. Apo, Si kati sumaruno kanya ka tatalkan ni Senyor Esteban. Uraiso, saan mata na malapdan? Duntang to ti panawan namang dutok ni Senyor iti kasukat ko. Kat saan lamamin ano deta? Anya pa iti biling nyo nga ramidak apong? Kasla nalipatan na ni Don Esteban ti maipapan iti gamang anay kala iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Unyarod apong? Damag kong awanan tayo orihinal ama pati gamang. Ang mga nuday dyan ti makagapo. Nuapay adi na unayan ikan iti importansya ti maipapan iti dayjay. Imposible apong? Sa bagay. Ni pa'y Don Esteban ti kunam.
Nagawid iti Espanya tapno alaan na lang ti mapa. Isuapat siya kadinan tumalipatan ti gamang. Gimamang ti utak dayjay. Makumikom iti kalabas, may papaniti anak da kini Senyorita Lolita, apong. Wen, kat nalabit nga agtig na iman itan. No, awanan ti pakakumikoman na pa iti anak dia. Anya nga rod taramidon mi ita, apong. Agsawar kayo kadag iti kakadwa. Uray siyak lang ti agbati dito'y kalapaw tayo. Sige, apong. Kasaritak nga rod dagiti kakadwa. Ipangrunayo akitan dagiti alad. Ang mga nuada nadadaal kat makarwar dagiti baka. Uwan, apong. Ika gumaan mi asuroten ti alad. Aging gaam maungpot mi ti pangrogyan mi. Iti kasta, masigurado ana talgad dagiti baka iti rancho. Agdiretso tayo iti pagin-inanaan. Wenno kampo dagiti ranchero. No kasapulan, italaw tayo dagiti ranchero at altalkan ni Don Esteban Gabriel. Sige, nalakala tayo na. Talaga nalakalang aramidan tayo ti kasta. Anya ko matigaway dagijay, no idilig kada kayo ana ipasungal-ngal iti gubat. Ado ti pada siya iti amin akita ti panakirupa. Nakigubat kayo idin kadag iti hapon. Sa idikon, nakigubat kayo manen kadag iti Amerikano. Aging ga nagbalin kayo akabusor ti gobyerno. Ket naglumlumbang kayo iti kabambantayan para iti seguridad yo. Anak kay ramramanan mimatan. No, adangan animbag. Saan ko maasyak ti mangidada ulo kada kayo? Sabagay! Ibagayo lang dagiti namnamain nyo apagsayatan ti grupo. Daytay namnamain nyo apakragsakan dagiti adda iti ngatuan tayo. Anya? Nakain na kayon? Sakayan nyo matlang arod dagiti kabalyo yo. Agdiretso tayon iti pagin-inanaan dagiti ranchero. Sige, dagiti kabalyo ko, tarasinya. Makigtot lagit di dala kayo siya. Di dalam namaan ti panagsubli ni kalpasan ti danda ni makatawan. Adi mi panagpakita dito isang gabihan. Addan tumanan ti panakakigtot da. No abukod kaming tulatan kadagiti pastor da baka. Nilang lagay usip ti makita ni siya. Iti asideg ti rest house di ti rancho. May baduras na, senyor! Oh, Senyor! Ama Josep, kumusta di ti rancho? Awan problema, senyor. Nanay este trabaho mi. Muy bien. Anya day jay? Kaslado, ti malingag ko na danapagtiado na kabalyo. Ayan, dagiti kakatuan ni Sika, nagpaspastor amausip. Isuda ka di, dagiti agpatpataray ti kabalyo na mangmangag ko. Ang mga no sa bali dagita, senyor. Kapan panaw dalo si ano. Ngam iti abagotan ti tinurong da. Anya? Di ka daw ti pagtaudan mo no. Baka nga ganiti ado-ada na pagti kabalyo. Ang mga no ada dagiti bandido. Okay? Napayag besit adi nagpakita ti ipanguluan tayo laking agnagan iti ramuna. Ang mga no isuda man dinitan, senyor. Dagiti bandido. Sige. No bandido dagita nagturong ditoy. Nasayat man. Senyor. Nasayat lang unay no isudan dagita. Kasaritag ida itinalawan. Di ka agamak no dangranda ka. Awan bigbigan dagijay anang angatong ang isuda.
Agaputa pagarupan doon ay sudah ti ari dito kabambantayan. No pwede. Ha, orayan ni Siak no asino dagit ha na nagkabalyo. Agpatingga kayo dito yan, kakadwa. Ho! Ho! Nila kay usip pinakatakdar. Kat adda kaduan. Isulakit dirayta ni Senyor Esteban Gabriel. Medyo lumakayan tilangana. Matalag titakdar na. Saan tayo kami, Ate Saga, dagiti kabalyo tayo? Agtalinad tayo anak kasakay kadagiti kabalyo. Sige. Agsagana kayo, iti mabalin ang mapasamak. Natangid itakder ti mistisang tao. O masidagdan dito eh. Itala ang makasamok dayta ang tao. Sino nita kayo? Anya dayta kita ti panagso? Damdamagam, sino kami? Ay, ipakita tayo ti panagrespeto tayo kani Senyor Esteban. Iso ti akin kuko dito ibambantayan may rancho. Nasaya at launay laka Yosef. Nasaya Anya ti aramidon ni Don Esteban, may baga dagiti bandido ti gagarada. Gagayem, di uliway na dinggan, tituloy tinobela tayo anapauwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!